Stany Zjednoczone nałożyły sankcje na irańskich urzędników oskarżonych o represjonowanie protestów przeciwko rządowi. Wśród osób objętych sankcjami znajduje się sekretarz irańskiej Najwyższej Rady Bezpieczeństwa Narodowego Ali Larijani. Waszyngton oskarżył go o koordynowanie represji i wzywanie do użycia siły wobec protestujących. Sankcje nałożono również na 4 regionalnych dowódców irańskich sił porządkowych i Gwardii Rewolucyjnej za ich udział w represjach. Stany Zjednoczone nałożyły dodatkowo sankcje na kilka sieci finansowych oskarżonych o pranie dochodów ze sprzedaży irańskiej ropy. Sieci te przepuszczają rocznie miliardy dolarów, podczas gdy obywatele Iranu borykają się z trudnościami gospodarczymi. Ogłoszenie nastąpiło dzień po tym, jak prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump poinformował, że plany egzekucji w Iranie zostały wstrzymane. Według norweskiej organizacji pozarządowej Iran Human Rights represje sił bezpieczeństwa wobec demonstrantów spowodowały śmierć prawie 3500 osób.